Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-akini, n wass n larebɛa, 30 september 2020, neɣ 30 septembre 2020, anda ad neqqimet akken nwulef kra n tegnatin, tagnit tamezwarut ad d-nawi isallen i d-nḥawec sya u sya, umbeɛd ad d-tili tegnit anda tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88. Wid yessnen tadwilt, ssnen les règles-ines, ssnen amek i tbeddu, ssnen amek i tleḥḥu, ssnen amek i tettfaka. Donc, ass-akini diɣenni ad d-nebdu s isallen ladɣa icudden ar terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, umbeɛd ad d-nawi isallen nniḍen sya u sya, ixuṣṣen tazmert, ixuṣṣen aṭas n yeḥricen nniḍen i nezmer ad d-nawi fell-as, u diɣenni ula d kunwi tzemrem ad d-tikkim s isallen i yeɛnan timetti, ayen yeɛnan akkit ayen yettilin ar tama-nwen, ama d les volontariats, ama tzemrem ad ɣ-d-tceyyɛem les photos, les vidéos, ad tent-id-nesɛeddi mebla akk aɛekkwir. Ihi, ass-akini, ma neqqel-d ɣer terbaɛt ilemẓiyen n inaddalen n Leqbayel, akken teẓram, imyuraren n la JSK wwin kra n wussan usteɛfu, ad ruḥen ad steɛfun alamma d ass n lǧemɛa. Ass n lǧemɛa ad d-uɣalen ɣer les entraînements. Les entraînements ad ilin dakini di Tizi Wezzu, donc la reprise ad tili daki di Tizi Wezzu, anda ad uqmen, ad heggin, imahat ad ruḥen ar stage à l'étranger, yezmer lḥal à l'étranger, ma fetḥent tewwura n tmurt, xaṭer il y a une fermeture de frontières, donc c'est difficile. U surtout, mi ara nẓer daki, dɣa akka ciṭuḥ ad d-nawi fell-as, aṭṭan-agi n Covid, yeǧǧa même daki lwilaya n Tizi Wezzu, yuɣal-d le confinement akka ɣef waggur akken yekmel, ɣef 30 n wussan, di ssaɛa n 11 n yiḍ alamma d 6 n ṣṣbeḥ, d waki d-décidin les autorités bac ad qerrɛen aṭṭan-agi n Covid, akken t-id-nnan, donc, d aɣlif amenzu, neɣ amezwaru, le Premier ministre, d netta i d-iqerren, i d-ifkan la décision akini, bac akkenni ad ikemmel le confinement i kra n lwilayat, gar-asen lwilaya n Tizi Wezzu, tin n Bgayet diɣenni, donc ad yili le confinement ɣef 11 n yiḍ alamma d 6 n ṣṣbeḥ. Donc, asali amenzu, donc, ad d-nawi ɣef la JSK yettheggin ass n 3 tuber akkin zdat-neɣ, le 3 octobre, ad d-tili l'assemblée générale ara d-ikreen un comité de supporters pour la JSK, un comité de supporters i d-thegga acḥal aya tura, acḥal n ddwar akkin i iɛeddan, anda di tɣiwanin kreen des comités, wwin-d les listes, rzan-d akini ɣer la direction n la JSK, sersen les listes akini bac ad convoquer l'assemblée générale, ad xeyyren un comité de wilaya. Un comité de wilaya, donc, ara ixedmen, un comité de wilaya, ad xedmen, ara ixedmen ar tama n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ? Teẓram iḍelli nenna-d belli ad nejmaɛen ass n 3 tuber ɣef 10 n ṣṣbeḥ, akka i t-id-tewwi terbaɛt la JSK deg usalli-ines i d-tessufeɣ di Facebook. Meɛna i taggara, ass-akini tessufeɣ-d asalli nniḍen di Facebook, u tenna-d belli ayakini ad d-yili ɣef saɛtin, ɣef 14 heures, mačči à 10 heures. Dima deg umkan i d-tenna, CLS, CLS yellan di ssuq aqdim, dinna yella l'établissement akini yettabaɛen la direction de la jeunesse et des sports. Donc, dinna ara yili unejmuɛ akini, ur ibeddel ara umkan, meɛna tbeddel ssaɛa ideg ara d-tili temlilit akini, mačči ɣef 10, donc ɣef saɛtin. Ɣef saɛtin, meɛna-s à 14 heures ara d-tili temlilit akini, anda ad d-rzen les représentants, les comités i d-yettwakrayen i tamiwin yemxalafen n lwilaya, tmurt, balak ad d-ddun même wiyiḍ, akk diɣen daki temdint, llan les comités d-yettwakrayen dakini di la ville de Tizi Ouzou, yella yiwen ceyyɛeɣ-id, la cité 2000, nnan-d krayen-d un comité, iceyyeɛ-aɣ-id yiwen un représentant, yenna-d nkraye-d, ndéposé le dossier, et cetera, et cetera. Voilà, donc, akkagi ad xeyyren, u d tagnit anda ad mɛawanen les supporters akked la direction n la JSK. Ad d-nini kan le système akini, la loi i yeɛnan le professionnalisme di tmurt n Lezzayer, yubliji tirebbuyaɛ ad krayen les comités akini. Acu les comités akini ad ilin ad xedmen afus deg ufus akk d la direction, le club, ama di la JSK, ama anda nniḍen. Donc, ad xedmen afus deg ufus bac ad aẓen ar zdat. U Crif Mellal nesla-yas, yudder-d, yehder-d ɣef temsalt akini, yenna-k nekni ilaq le comité ad yesɛu le même objectif am nekni, mačči nekni ad nekkat ar lǧiha, netta ad yekkat ar lǧiha. Donc, waki le principe essentiel ara d-yilin ɣef wayakini. Voilà, donc, d wakini i f ara d-nawi kra kan n waḥed n ṛebɛa n ssaɛa yakini, yeffɣen-d kra n yisallen i d-yewwi lḥaqiqa di la page Facebook-ines Mass Samir Lɛemmari, iqeddcen, ka teẓram, deg uɣmis n Liberté, iwelleh-d kan akka, yenna-d azekka di Liberté ad ilin snat temsal yeɛnan la JSK. Tamezwarut, la JSK tugi ccṛeɛ-nni d-iffɣen contre-is sɣur Ɛeddadi. Donc, la JSK, elle rejette, ad truḥ ɣer le TAS. D aya i d-yenna Samir Lɛemmari di la page Facebook-ines, u yenna-d belli Ɛeddadi ur yeṭlib ara 2 imelyaren, yeṭleb 1 melyar u 700. D acu, donc, la Commission nationale de règlement, neɣ amek i s-qqaren, des litiges, tefka-yas-id 800 melyun. La JSK, donc, ad truḥ ɣer TAS, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna Samir Lɛemmari, yiwen uneɣmas iqeddcen di Liberté, bien sûr, i tewriqin n waddal. Donc, ad iruḥ, la JSK ad truḥ ɣer TAS Algérie, ɛla ḥsab akka i d-yewwi Mass Samir Lɛemmari di la page Facebook-ines, i ttabaɛen aṭas n yemdanen. U yenna-d diɣenni belli Yusef Ɛeṭṭal, Yusef Ɛeṭṭal yewwi-d idrimen ar la JSK, mais yenna-t-id d'une manière ur nefhim ara amek-itt, yenna-ak a rapporté de l'argent pour la JSK. A rapporté de l'argent pour la JSK. Ur neẓri ara est-ce que yewwi-d idrimen neɣ terbeḥ-d idrimen la JSK di lǧerra-ines. Azekka, aɣut-d Liberté, ad teẓrem le détail ɣef wayakini, ad twalim d acu yebɣa ad d-yini Mass Lɛemmari, yuddi awal i d-yewwi, donc, bla ccek, azekka ad t-nwali Liberté, d imezwura ara d-yaɣen le journal Liberté, ad wen-d-nexdem d'ailleurs la revue de presse fell-as, une fois nwala-t. Ass-agi diɣen ayen d-yerran lwelha d awal i d-yewwi Mass Ɛibud Milud di la chaîne YouTube n Le Soir d'Algérie i iqeddec Ḥakim Leɛlam. Ḥakim Leɛlam, win mi qqaren nnif u lexṣara, et cetera, et cetera. Taxsiḍt d tameqqrant. Donc, yenna-d, yewwi-d aṭas n wawal di yiwet tedwilt i yexdem en direct, c'est un direct, le direct du Soir d'Algérie, waqila ki tsemman LSR. Donc, yewwi-d awal Ɛibud ɣef aṭas n yeḥricen. Tamezwarut, yenna-d belli la JSK ur d-yekcim ara, ur d-tekcim ara tedrimt ɣur-s deg idrimen-nni i d-tefka la FIFA i la FAF bac ad ten-tefk i trebbuyaɛ n tmurt, Lcovid-agi, ɛla ǧal Lcovid-agi-nni i iḍurren tirebbuyaɛ. Akken teẓram, la FIFA tefka akk i tmura n ddunit tout un programme d'aide aux équipes, aux clubs sportifs, le football, bac ad qablen tadyant-agi-nni, le Covid. Yenna-d, nekkni ur ɣ-id-yewwiḍ ara, ur ɣ-id-yewwiḍ wara ar la JSK. Voilà d acu i d-yenna Ɛibud, d wakini, c'est un élément important i d-yewwi deg wawal-is akked Ḥakim Leɛlam. Yewwi-d diɣenni, yessefhem-d amek la JSK tṣubb les salaires, d ayen yessaweḍ tṣubb la masse salariale n la JSK s wazal n 50%, 50% de baisse de la masse salariale n la JSK. U d aya i tt-yewwin texdem rajeunissement, tewwi-d ilemẓiyen, tṣubb-d au maximum. U yewwi-d diɣenni awal ɣef le recrutement, mazal yettkemmil la JSK, ɛla ḥsab Mass Ɛibud Milud, anda yenna-d mazal la JSK teḍmeɛ ad d-tawi yiwen umyurar n Lkamerun, un Camerounais, akked diɣenni yiwen franco-algérien i yetturaren di la deuxième division. Yenna-d ma yella yiwen gar wikini ur d-iruḥ ara, yezmer lḥal ad d-tawi la JSK un Congolais. Voilà, u yewwi-d ɣef lɛalaqat gar la JSK d la FAF, yenna-d effectivement, yella-d un acharnement contre la JSK sɣur la FAF akked la Ligue de football. Yenna-d deg wawal-is i tiriran i s-yerra imi t-id-yesteqsa Ḥakim Leɛlam ɣef Crif Mellal, lɛalaqat-ines d la FAF akkit, yenna-yas Crif Mellal, ayen d-yewwi, yewwi-t-id, yesɛa lḥeqq, ayen i d-yenna sur le fond, yesɛa lḥeqq, ma yella sur la forme, ça laisse à désirer, d awal qu'il a utilisé. Donc, yenna-d belli Crif Mellal, yenna-d, netta, il a dit ce que tout le monde pense tout bas. Voilà. Donc, ur yesseḍlem ara Crif Mellal, yenna-d balak la forme kan, ur iwufeq ara mahat amek i d-yenna, lehdur i d-yewwi, i t-yewwin bac d menacent ad t-uqmen, ad t-ḥebsen, ur yettikki ara akk deg waddal ar zdat. Yenna-d wakini, c'est une décision ministérielle, yenna-d ur umineɣ ara ad taweḍ temsalt ar wayakini. Imi t-yesteqsa ɣef les buteurs, xuṣṣen les buteurs, la JSK txuṣṣ un buteur, yenna-as mačči ḥaca la JSK i ixuṣṣen les buteurs, tirebbuyaɛ merra xuṣṣent les buteurs, axaṭer ulac les buteurs di tmurt n Lezzayer, mačči di tmurt n Lezzayer kan, di ddunit merra ulac les buteurs, xuṣṣen les buteurs. Voilà. Imi t-yesteqsa ɣef la légitimité, les institutions de football, et cetera, yenna-as personne n'est légitime, ni la FAF, ni la Ligue, ni les clubs. Kul yiwen xeddmen am ticki xeddmen berra lqanun, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna Mass Ɛibud. Donc, d wakini d l'essentiel i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef la JSK, d wakini d l'essentiel de l'information i d-jemɛeɣ ass-agi, i d-ḥawceɣ sya u sya. Voilà, tura nezmer ad nebdut, ma tebɣam ad nebdut s les appels-nwen, ma tebɣam ad d-tikim, asawal ɣur-wen, tzemrem ad tebdum ad d-tessiwlem. Nekk, en attendant, ad kemmleɣ ad d-awiɣ kra isallen nniḍen sya u sya. Amezwaru d asmekti belli ass n 4 Tuber akini, le bureau fédéral n la FAF ad yennejmaɛ, umbeɛd imi ara yennejmaɛ, neḍmeɛ nekni akkit la JSK, les supporters n la JSK, ḍemɛen le bureau fédéral i tikkelt taneggarut, mebla ma nerja kter n wayakini, ilaq ad d-déclarin belli la JSK ad tili, ad tikki di la Coupe de la CAF. Voilà, la Coupe de la CAF d lḥeqq-is, la JSK, aṭas i t-id-yennan, aṭas n wid i iwalan ayakini. Ɛla kulli ḥal, nekni, akken teẓram, Mass Racid Ḥamutan yekka-d yiwet tedwilt yid-neɣ dakini, yenna-d, j'ai reçu d'une source bien solide, akken qqaren akkenni, belli la JSK ad tili, ad tikki di la Coupe de la CAF, u ilaq ara ad yili akk uqelleq neɣ ccek ɣef wayakini. Donc, le bureau fédéral ad yennejmaɛ akka kra n wussan, ad nwali d acu ara d-yeḍrun. Ma d isallen nniḍen, balak ad d-uɣaleɣ kan ɣef temsalt-agi, le confinement. Le confinement, donc, ad yili lwilayat yemxalafen, Bgayet, Blida, Tizi Uzzu, Tlemsan, Ǧiǧel, Ɛennaba, Wehran akked Lezzayer Tamaneɣt, ad yili ɣef 11 n yiḍ arma d 6 n ṣṣbeḥ, u ad ikemmel le confinement akini partiel, alamma d akka ɣef teɣzi n waggur, 30 jours. U diɣenni, décidin-d yimḍebbren yettabaɛen tamsalt akini, tamsalt n tezmert, yenna-d ad semḥen i le transport collectif urbain, public et privé, bac ad uɣalen ar leqdic deg wussan n taggara n ddurt, neɣ pendant le week-end. Voilà, mais nnan-d mazal l'interdiction temliliyin gar temliliyin, mariage, akked diɣenni tanḍelt n wid yettawḍen leɛfu Rebbi, wakini, c'est maintenu, ur ilaq ara ad d-ilin les regroupements-nni. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, wwiɣ-awen-id l'essentiel de l'information. Ad uɣaleɣ kan, donc, ɣer le message akini i d-tceyyeɛ la JSK ass-akini, i d-yennan belli l'assemblée générale-nni bac ad d-créer comité de supporters, wwin-d la précision ad d-yili ɣef saɛtin uzal, waliwet-d le message à peu près amek yella. Voilà. Nettkemmil ihi, nettkemmil tadwilt-nneɣ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad tawaḍ ɣur-wen, yeftaḥ, ma yella tebɣam ad d-tawim, tebɣam un commentaire ad t-id-tawim, neɣ aql-aɣ dakini. Ttwaliɣ aṭas yid-wen, Allah ibarek, i yellan ass-akini yid-neɣ. Lɛeslama-nwen akken ma tellam akkit, zemreɣ ad ken-id-addreɣ akkit, Maǧid d amezwaru, Kabil Kab, Ɛebdennur, Ṣebṣaǧi Ɛebdennur, Ṣedduq Samir, Racid Jatit, Muḥamidi, Lɛerbi Hadduf, Brahim Lɛerbi, Jeff Hardy, lɛeslama-nwen akken ma tellam akkit ɣer srid akini. Ma tebɣam ad d-tawim awal, ad nkemmel bac ad nfak kan tamsalt akini n le Covid, puisque nebda-d fell-as. Ma tebɣam ad nkemmel, ad d-nawi d acu les chiffres i d-yeffɣen ass-akini ɣef aṭṭan akini. Yeffeɣ-d belli azal n 24 tsaɛtin akin iɛeddan, uḍnen azal 175 n yemdanen ijdiden i yuḍnen. Wwḍen leɛfu Rebbi rebɛa, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. Diɣenni ḥlan azal n 110 n yemdanen, duwan di sbiṭrat yemxalafen, wikini ffɣen-d di 24 tsaɛtin akini iɛeddan. Meɛna aṭṭan akini yessaweḍ tura uḍnen di tmurt n Lezzayer azal n 2754 yemdanen. Wwḍen wid yewwḍen leɛfu Rebbi, wwḍen ɣer 1707. Ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-nsen. U diɣenni wid yeḥlan azal n 35654 yemdanen i yeḥlan deg waṭṭan akini, mbeɛd imi duwan di sbiṭrat yemxalafen n tmurt. Donc, voilà, d waki i d l'essentiel ara d-nini ass-akini. Ma tebɣam kan ad d-awiɣ asali-akini un peu spécial, mais toujours lié au football, d le contrat-akini de sponsoring, akka d-tettwalim dakini. Donc, la laiterie Soummam, dihna deg Uqbu, i stenyan un contrat de sponsoring, surfet-iyi, yeffeɣ-d dihna, unat, voilà. Ad kkseɣ akka ayen akini bac ad d-binen les visages, surfet-iyi, hein. Voilà. Donc, Soummam, laiterie Soummam, donc, i iɛawnen, akka tettwalim Mass Ḥmiṭuc, Lḥaǧ Ḥmiṭuc, ɣer tama-nsen, dihna imi stenyan sponsor officiel l'Olympique d'Akbou. Voilà, tanemmirt i la laiterie Soummam, yettɛawanen, tettɛawan la JSK, tettɛawan tirebbuyaɛ nniḍen, waqila azal n 10 trebbuyaɛ n la région i tettɛawan la laiterie Soummam, ɛla ḥsab isallen i d-nesla sya u sya. Voilà. D acu nniḍen i fi bɣiɣ peut-être ad t-id-awiɣ d ass-akini, imahat d asali yeɛnan l'USMA. L'USMA, quand même, c'est un club qui se restructure. Wwin-d Ɛenṭer Yeḥya, Ɛenṭer Yeḥya, c'est un monsieur qui yettbin-d belli il est déterminé ad ibeddel akk tilufa di l'USMA. Ɛla ǧal n wayakini, donc, anemhal amatu neɣ le directeur général Ɛebdelɣani Hadi yettwastaxer, yella netta yettiki i terbaɛt taqdimt n l'USMA, donc, yettaxer deg umkan-is. Tura ad d-igri Ɛenṭer Yeḥya, tous les pouvoirs entre ses mains, u netta ad yili, ad ixeddem akked bab n terbaɛt tura, Serport, akka i s-qqaren waqila, Serport, donc, Ɛacur Ǧellul. Voilà, ad xedmen akkenni afus deg ufus bac ad beddlen udem n l'USMA. Voilà, ayen nniḍen, tirbuyaɛ akkit ttheggint, akken ma llant, ttheggint, ama d CRB, ama d Lmuludiya, ama d l'Entente de Sétif, ama d Constantine, kul yiwet txeddem leqdic-is, bac imahat aseggas-agi kul yiwet teḍmeɛ ad tawi le titre. Kul yiwet d acu i tt-yeǧǧan terɣeb akka le titre akini. Voilà, nekkni, bien sûr, la JSK neḍmeɛ aseggas-akini vraiment ad tawi le titre, mais la bataille, la bataille, ça va être très dur, lḥaqiqa. Ad teṣɛeb, ad teṣɛeb mliḥ temsalt, ur ẓriɣ ara kunwi d acu i tettwalim, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini, mreḥba yis-wen. Ur nettettu ara kan azal n 20 trebbuyaɛ qui seront engagés pendant le championnat-yakini, ara iḍulen, ad iḍul, diɣenni ad yeṣɛeb, axaṭer xuṣṣen un peu imekwan, anda xuṣṣen imekwan, anda ara uraren déjà ad xellṣen. Voilà. Tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, le micro est ouvert. Tura ma yella tesɛam une difficulté bac ad d-tessiwlem, inwet-iyi-d, ad ssiyiɣ, ad régliɣ s'il y a un problème. Mais s'il n'y a pas un problème, il n'y a pas de problème. Voilà. Yenna-yas di lemtel, ma tura ma neqqel-d ar lemtul, yenna-yas amgar ur ufiɣ i tmegra n yirden, ẓriɣ ma tessnem, amgar ur ufiɣ i tmegra n yirden, timẓin sehlent s ufus, timẓin sehlent s ufus. Lmeɛna-s, cki yiwen yettqellib ɣef kac ḥaǧa, i lweqt-is ur tt-yufi ara, ticki teshel fell-as taluft, dinna ur yuḥwaǧ ara ad t-iɛiwen wabaɛḍ. Donc, wagini d lemtel, qqaren-t akkagi, timẓin, amgar, le fossé, amecṭuḥ neɣ d ameqqran, ur ufiɣ di tmegra n yirden, imi ara tmegreḍ irden, ad teḥwiǧeḍ ayen amgar. Donc irden qquren, yettaɛer bac ad ten-id-tḥucceḍ. Ma yella d timẓin sehlent s ufus, tzemreḍ ad tent-id-tḥucceḍ. Donc, wagi d lemtel n wass-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-nettawi akkit dakini. En attendant, ad nesɛeddi kra n lmuziga. Dakini. Nuɣal-d kan bac ad d-nawi asali-agi i d-yeɣlin akka, waḥed quelques secondes, waḥed 26 minutes, nekni tura i t-nwala ɛla kulli ḥal, waḥed 26 minutes akka i d-yeffeɣ usali-agi sɣur la JSK, i d-yennan belli xas imyuraren nniḍen i kan di les stages iɛeddan, ruḥen ad reyḥen pendant 3 jours, meɛna llan tlata yimyuraren xedmen-asen donc un travail physique ad tebɛen pendant ussan akini. Wikini akka d-tettwalim d akini, d Juma, Ben Ɛebdi akked Ɛeyyab. Donc rezzun ar unnar umenzu n novembre, anda ttheggin iman-nsen bac ass n lǧemɛa ad d-kkin di les entraînements. Donc la reprise sera assurée par Zelfani, qui consommera demain la période de confinement en compagnie d'un de ses adjoints, à savoir Fakhri, et le milieu de terrain, Oussama Darraji, akka i d-twalam di le message akini i d-tewwi donc la JSK, i d-yeffɣen akka waḥed n 27 dqayeq aki tura, i d-yeffeɣ le message akini n la JSK. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem. Nexdem akka nus n tsaɛet, ɛla kulli ḥal, balak c'est suffisant, il n'y a rien à commenter. S'il n'y a rien à commenter, on va, ad tt-neḥbes kan dakini. Ad sɛeddiɣ ciṭuḥ lmusiqa d kra n ttṣawer sya u sya, umbeɛd ad nwalit ma ad nkemmlet neɣ ala. Surfet-iyi dqiqa, voilà. Azul a Racid, lɛeslama-k. Muḥend, labas? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Ah, ma yebɣa Rebbi, lḥemdu Rebbi, ad t-neckeṛ, à part ce qui va pas. Eh ben, lḥemdullah, ur ẓriɣ ansa d-issawal, ansa d-itteffeɣ ṣṣut akken nniḍen. Semmeḥ-iyi kan, ah, dqiqa. Yetteffeɣ-d ṣṣut ansa nniḍen, ur ilaq ara ad d-iffeɣ akkin. Voilà, c'est bon. Donc, amek a Racid, d acu i d-tenniḍ? Nniɣ-ak-d, ẓriɣ une information dagi di Lheddaf, asen-yeqqar winna n Biskra. Comment cela fait-il belli le ministre-agi yusa-d ar Tizi Uzzu, ɛemren-t-id, Non, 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 xaṭi, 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 a Racid, xaṭi, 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 xaṭi. Kečč mi ara les polémiques nekkni, xaṭi. Ur nettekka ara takini. Tanemmirt-ik a Racid, xaṭi. Ur d-ttawi ara tiqsiḍin-agi, xaṭi. Non, non, je suis pas d'accord. Xaṭi, ur nkeččem ara les polémiques. Non, je viens d'entendre. Non, non, xaṭi, xaṭi, ur d-nettawi ara tin, lexbarat d nekk i ten-id-yettawin, keččini ma tebɣiḍ ad d-commentiḍ neɣ ayen, y a pas de problème. Mais ad d-tawiḍ dans un autre média, yenna-d wihin, yenna-d wihin, ur nkeččem ara les polémiques, a Racid. Je suis désolé, akkagi, d tagi i d les règles ɣur-neɣ nekkni. Ah, ay a Dda Muḥ, ẓriɣ ara akkagi. I bac ur nkeččem ara deg uɣeblan, nekk déjà iɣeblan-iw difficile i fehmeɣ-k a Dda Muḥ, fehmeɣ-k. Voilà. Diniɣ. Eh, voilà. Oh, c'est un parent, mmi-s n gma-s n uḍeggal-im. C'est un grand joueur, yelɛeb akk la JSK un certain temps. Yelɛeb, yelɛeb équipe espoir JSK. Oui, oui. Yuɣal iruḥ Lmuludya. Yuɣal ar l'USMA. Tura atan yeqqim sans club. Yebɣa ad yuɣal ar la JSK. Xaṭi, c'est un ancien joueur de la JSK wagi. Ilaq ad iruḥ, ad iqerreb ar la direction n la JSK, ad s-yini bɣiɣ ad d-uɣaleɣ. Ad t-walin. Voilà, c'est-à-dire, il s'appelle Zemmoul. Atan ssnen-t irkelli, yelɛeb, le poste mi yella Ḥennaci. Ih, ad d-yuɣal, acḥal i leɛmer-is tura? Acḥal i leɛmer-is? 27. 27? Ih, 27, 27. Eh ben, ad yuɣal ar la JSK, ad idemandi ma yella t-id-iṣaḥ umkan. Justement, tura ad s-thedreḍ, ad s-tḍeggreḍ awal, umbeɛd nekk. Na, xaṭi, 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 awa, xaṭi. Aql-ak en direct yid-neɣ, aql-ak en direct. Tanemmirt-ik a Racid. Tanemmirt, xaṭi. Non, non, kečč, tanemmirt, tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Racid. Merci. Saḥa, merci bien. Saḥa. Aya, beslama. Eh, bonne nuit. Saḥa, beslama. Tanemmirt, nekkini ur keččmeɣ ara i temsal-akini, je suis désolé, ur keččmeɣ ara. Yiwen un joueur yebɣa ad yurar i la JSK, ad iqerreb ar la JSK, ad yesteqsi imḍebbren i teɛna temsalt, ad yuqem. Nekkini ur keččmeɣ ara i temsal-akini. Donc, bon, ɛla kulli ḥal, slan-d balak isem-is, ma bɣan ad t-id-rren, pourquoi pas. Ma yelɛeb mliḥ, ma, pourquoi pas. Je ne dirai rien contre, mais je ne dirai rien pour, mačči d ccɣel-iw. Voilà. Tanemmirt-nwen, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Nettkemmil di tedwilt s lmuziga. Voilà. S lmuziga akked les messages akini, dɣa les numéros de, s lmuziga akini akked les photos akini. Azul a Naṣer, azul. Rajid kan, semmeḥ-iyi a Naṣer, dqiqa. Azul. Azul a Naṣer, amek i tettiliḍ, ça va? Azul a Dda Muḥ, mselxir fell-awen, mselxir akk imsefliden i d-isellen i tedwilt-agi. Lɛeslama-k, lɛeslama-k. Allah yesselmek a Dda Muḥ. Ça va yaxi, cwiya, labas? Anɛam? Lḥemdullah, kan Rebbi. Nniɣ-ak ça va cwiya, labas? Ça va, Allah, ça va, lḥemdullah. Aql-aɣ, on se maintient. Donc, nxeddem-d l'émission, ça va. Ah bah, lḥemdullah. Voilà. Ça va. Justement, awen-selleɣ ɛla kulli ḥal, selleɣ-awen-in deg ṣṣbeḥ, nniɣ-as aytmaten-nneɣ ad d-intervenir, ad nsel ṛṛay-nsen, ula ḥedd anwa d-yili. Yeɛni, nneḥcamen waqila ass-agi neɣ ɛyan. Ass-agi, non, ulac. Et pourtant, Allah ibarek, atna d waḥed 170, aql-aɣ 170, normalement. Bah oui. 170, au moins d-ffɣen xemsa neɣ setta neɣ, nniɣ-as d la musique-nni kan n YouTube i ɣ-id-ixeddem, wallah ad as-siwleɣ meqqar ad Ah, bah, slama. Nekk tura ɛla kulli ḥal, nekk ur ttṭewwileɣ ara, au bout d'un certain temps, ma ulac, même si, parce que nekkini, a Naṣer, à l'origine, ǧǧi-yi ad k-id-sfehmeɣ, a Naṣer. À l'origine, nekkini leqdic-inu, c'est l'information. Ad wen-id-fkeɣ un point de situation, l'information, umbeɛd ma tebɣam ad tkumuntim, Allahumma barak, neɣ ma ulac, ad neḥbes tadwilt, c'est comme ça. Mačči ad neḥbes tadwilt, je vais l'arrêter. Non, je vais continuer le travail ad ikemmel, mais meḥsub, imi ara xedmeɣ l'émission, je donne l'information, mbeɛd, si les spectateurs bɣan, les téléspectateurs bɣan ad commenter d lɛali, ma ulac, on arrête, ayma d azekka-nni, et ainsi de suite, c'est tout, hein. C'est comme ça. D ayen kan. Hada ma kan a Dda Muḥ. D wagi le principe. Voilà. Acu ad d-iniɣ a Dda Muḥ, nekkini bɣiɣ kan ad d-hedreɣ surtout ɣef la JSK, ur nettruḥ ara mebɛid. Toujours nekkini ad d-iniɣ, yeɛni tura wagi d ṛṛay-iw, kul yiwen amek i yettwali. Nekkini ad d-iniɣ, il faut que cette année, Même daɣen tmaslan des dirigeants n la JSK, yelha diɣen, cette année, il faut que, yeɛni, comme un supporter, ad d-iniɣ belli il faut qu'on garde l'ossature. À partir de maintenant, il faut garder l'ossature de la JSK. Oui. Mačči tura nekkini, a Dda Muḥemmed, yaxi tessneḍ-iyi, ḥemmleɣ JSK mliḥ, amek i d-heddreɣ fell-as, i d-kkateɣ ara i les présidents, neɣ i wabɛaḍ, neɣ ḥaǧa. Mi ara ttwaliɣ les joueurs am Ɛeddabi, am Saɛdu, akka i teḍra lɛam li fat a Dda Muḥ, i leɛmer ad neǧǧ le stable, yeɛni, ad neǧǧ, yeɛni, les joueurs ad nettawi, après ma ad nettawi yiwen s yiwen, lxedma, d yiwen ara yetbeɛen lxedma. Tura, ugad Rebbi, ad nuɣal la politique-nni, yeɛni, asmi d-yusa Crif Mellal, yenna-aɣ-d la formation, yewwi-d les jeunes, yewwi-d Paradou, yewwi-d sya, plus ayen i yellan, la JSK, xedmen-d un groupe, ruḥen jusqu'à nekkini, pour moi, c'est champion, mačči deuxième place. Après, tusa-d une autre politique, ur msefhamen ara, bon, gar-asen, nekkini ur keččmeɣ ara i temsalt la direction, nutni i yeẓran acu yeddan, acu ulaḥed. Bon, l'entraîneur yenna-d acu d-yenna, le président yenna-d acu d-yenna. Après, beddlen la politique, yusa-d deuxième entraîneur, yusa-d diɣen, yenna-yak nekkini, Vidu, asmi d-iruḥ, yenna-yak nekkini, s les jeunes-agi, zemreɣ ara, il a changé de politique, il faut qu'ad d-awim, ma yella nلعب la Champions League, il faut qu'ad d-awim quelques joueurs lhan. Newwi-d, nruḥ newwi-d Ɛeddadi, newwi-d Ben Crifa, newwi-d Zeɣdan, a Dda Muḥ, akka neɣ xaṭi. Nenna-d nkemmel-d netta d Dderraǧi, d Ṭubal, et cetera. Et à la fin de compte, a Dda Muḥ, ad naf iman-nneɣ belli les joueurs-nni d-newwi, yerna si, yeɛni, ayen iserreḥ, iserreḥ, mi ara twaliḍ les meilleurs joueurs i yellan i Lezzayer, am Ɛeddadi, Saɛdu, Belaïli, a Dda Muḥ, tura, yeɛni, tura, mačči ad wteɣ i la JSK, i les dirigeants, neɣ i ttxemmimen ara, nutni ẓran, atan llan imɣaren yid-sen, ssnen, nekkini d tagi d tamuɣli-w, il faut que la JSK teǧǧ l'ossature-ines, c'est-à-dire mi ara d-tawi tura akka, kima akka Dda Muḥ, ṣafi, ad nuɣal au départ. Am akken, yeɛni, ɛamayen i nexdem deg ɛamayen, tura tid-nni tura. Et tura, il faut que la JSK, il faut qu'ad timɣur, ad nekcem i la Champions League, ur netteffeɣ ara, ad nekcem, yeɛni, première place, deuxième place, ur netteffeɣ ara, mačči tura. Tura, a Dda Muḥ, beṣṣeḥ nutni ssenqasen les salaires, et cetera. Mais, a Dda Muḥ, mi ara twaliḍ avec l'USMA, Mouloudia, akked CRB, akked Lmadar, Qsenṭina, a Dda Muḥ, il faut que tadrimt, mačči d akellex. Il faut que Mačči d akellex, mačči ad s-tiniḍ kan ad d-awiɣ les jeunes, ḥukk terbaḥ, c'est vrai. Non, non, je suis tout à fait d'accord. Tura nehder footballistique. Oui, oui. Non, nekkini, a Naṣer, a Naṣer, ma yi-teǧǧiḍ ad ak-d-iniɣ mon point de vue, amek yeḍra. Ruḥ, hder, hder. Icba-yi-d Rebbi nekkini, teẓriḍ asmi d-iruḥ Crif Mellal, donc, l'année i iɛeddan uqbel, wwin-d des joueurs avec Franck Dumas, c'est des jeunes, avancés, et cetera. Umbeɛd, aṭas les supporters yeṭṭalaben ad d-awin wid ara ten-yunkadrin, c'est un peu plus âgés, et cetera. Cfiɣ am ass-akini, Franck Dumas s yiman-is, yenna-yas d ṣṣeḥ, il faut akka, c'est comme des aînés, am aytmaten imeqqranen, ad unkadrin imecṭaḥ. Mais umbeɛd, tura, amek i teḍra? Icba-d Rebbi teḍra, bḍan-tt par deux. Kra d ilemẓiyen, kra d iqdimen qui sont là, et ils vont continuer ad kemmlen ar zdat, mais d ṣṣeḥ, llan kra n les joueurs i iruḥen, sɛan amkan-nsen i la JSK, akka am yiwen am Ɛeddadi, nekki personnellement, iɣaḍ-iyi. Côté n wid yesɛan l'expérience. Wid ur yesɛan ara l'expérience, balak d'autres, ils vont m'accuser de quelque chose wala akkagi. Akka am yurar-nni, am Rennay. Rennay, par exemple, il mérite sa place i la JSK, ad uqmen. Bon, iruḥ, heureusement, atan yufa-d amkan di Biskra, ncallah ad yenǧeḥ dinna. Donc, tura wigi, c'est des choix, les dirigeants. Mais meḥsub, nekk kukraɣ, akken kukran ula les dirigeants n la JSK. Asmi ara tebdu la compétition, dinna ara d-ibin kullec. Est-ce que imyuraren akini, vraiment, s'ils donnent satisfaction dès les premiers matchs, rrbeḥ a tafat ad nefreḥ. Uf, ad nḥuss iman-nneɣ nhenna. Mais mulac, ça risque d'être une désillusion. Tura, nekkni ad nmenni lxir. Ad nmenni lxir, xas ruḥen, xas llan des cadres ruḥen i la JSK. D tagi d ssunna n ddunit, ad nwali les choix-akini, ma ad d-awin lxir, neɣ ça risque des problèmes. S'il y a des problèmes, mercato hivernal, ur ẓriɣ ara ma ad yili aseggas-agi neɣ xaṭi, ça va être terrible. Voilà. Acu ara d-iniɣ a Dda Muḥ? Déjà, yelha, les jeunes lhan a Dda Muḥ. Oui. Win ara testeqsiḍ akin les jeunes, d iẓuran n l'équipe. Sinon l'équipe yettbadda ara. Oui. Mais a Dda Muḥ, les jeunes-nni, mačči ɛamayen ad ttesriḥin, xeddmen ara comme d'autres clubs. Nekkni ad nesɛu une politique, les jeunes, neɣ tura ma yella a Dda Muḥ, un joueur tewwiḍ-t-id deg trebbaṭ, neɣ yettaweḍ, yewweḍ, yeɛni, au niveau national, yewweḍ zeɛma un exemple certains sont. Yeɛni, teẓriḍ belli keččini ma yella s-nettakeḍ ara, ad iruḥ ar lǧiha nniḍen, zemren ad s-rnun balak 10 melyun, 15 melyun, ad s-yad kan ar ɣur-neɣ. Est-ce qu'il fait, il faut que nekkni, il faut que les sponsors-agi, il faut que, c'est-à-dire, ad ẓren acu d-ikeččmen sponsoring, ad syin, ad neǧǧ irkizen a Dda Muḥ. Akk les clubs sɛan les meilleurs joueurs-nsen, ttwaxellṣen mliḥ. Akk les clubs n ddunit. Yeɛni, ma ara twaliḍ i Lezzayer a Dda Muḥ, ma ara twaliḍ i leɛnaya-k, les salaires n Muludya, ur nettbin ara nekkni waqil s ṛebɛa par rapport, yeɛni. Oui. Ma ara twaliḍ ara ttawin les joueurs s 200, 240, 280, 230, 200, lexra, ur nek i yewwin ara i Muludya, i yettawin ara 180. Nekkni les salaires-agi nezmir ara. Mais voilà, tura ma yella Rebbi les jeunes-agi, d'ici 2 ans, ad ṭṭerḍqen i championnat n Lezzayer, ad ttwissinen. Oui. Après, nekkni, on va pas négocier leur contrat a Dda Muḥ. JSK terfed ara iman-is, jamais. Ad neqqim kan akka neddawar, teẓriḍ amek, am le club en Angleterre, Arsenal. Yettawi-d, teẓriḍ, d aɛerram, les joueurs i yettḍeqqir au monde entier, dans l'Europe. Mais à la fin de compte, netta ur yettawi championnat, ur ileɛɛeb la Champions League, yeɛni ad iruḥ kan ad ileɛɛeb symboliquement ad yuɣal. Alors, est-ce qu'il fait, banent les clubs i yesɛan am le Barça. Tesɛa les joueurs-ines banen, ttwaxellṣen, tettawi dans le monde. Ad truḥeḍ ar Fransa kif kif, ad truḥeḍ ar Tunes kif kif, tettawi-d akk i Tefriqt, les meilleurs joueurs i Lezzayer tewwi-ten. Akka i d football. Ma yella neqqim a Dda Muḥ tura kul ɛamayen 3 snin, ad nbeddel les jeunes, rnu nbeddel les jeunes, je pense la politique-agi, inchallah, mačči akka i ttxemmimen ɛla kulli ḥal. Nekkini, je suis derrière eux, aql-i teɛǧeb-iyi, yeɛni, la politique-nsen, deg wasmi d-usan, la JSK tuli-d, mais deg wannect-agi, dorénavant, il faut pas, on perd pas les joueurs, a Dda Muḥ, ad xedmen les beaux jours d'autres clubs, ma ara nettwali Ben Ɛelǧiya tura, tani Muludya, labas bih, ma ara tettwaliḍ a Dda Muḥ, Redwani, yessinya i Sṭif, atan iruḥ yessinya i l'USMA, ma ara tettwaliḍ, bon, nehder, atan Ben Crifa, bon, Ɛeddad atan iruḥ dayen, Allah yesahel ɛlih. Ɛla kulli ḥal, wigin akk c'est des joueurs a Dda Muḥ ttḥewwisen lmeṣlaḥa-nsen, la majorité. Akka i tura ddunit. C'est pour ça i d-nniɣ les jeunes-agi, xas ṭṭerḍeq-it. Ma yella s-tettakeḍ ara les moyens iṣurdiyen, wac yestahel? Ma yeqɛedx ɛendek, yettɣima ara ɣur-k. Wagi d le monde n football a Dda Muḥ, akka i d-yeqqar, mačči d nekkini i d-yennan neɣ wayeḍ. C'est la réalité, oui, oui. C'est le professionnalisme, akka i ileḥḥu. Voilà. Akka i ileḥḥu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tura, mačči ad d-iniḍ les jeunes, nekkini la masse salariale, il faut aller pas qu'elle dépasse 50 millions, 50 millions, neɣ pas plus de 80 millions, non, il faut qu'ad telḥuḍ amek. C'est pour ça i d-nniɣ aseggas-a a Dda Muḥ, nutni ẓriɣ, surtout am l'USMA, Muludya, ad sɛun les primes ɣlayit, c'est des primes à 20 millions, CRB kif kif ad ilin ttwaḥebsen akk i championnat. Oui. C'est-à-dire, ad ilin, nekkni ad neqqim avec des petits salaires, acu tura akkagi, maɛlic. On va commencer, ya xuya, s nernu akkagi, tura l'équipe-agi-inek, tura ma tekcem bien i championnat, Allah ibarek. Oui. Ma tekcim ara mliḥ, Il faut kan كما نقولوا نراجعوا روحنا. Absolument. ولا لازم Tura, de toute façon, le coup est parti, a Naṣer. Tura, le coup, les choix, tura, le coup est parti. Les choix ont été faits par la direction de la JSK. Xeyyren-d imyuraren-nni walan zemren ad uqmen. D acu kan, akken s-yenna winna, akken s-yenna winna, yenna-yas akka, d aɣerda i s-yennan i umcic, amcic yeɣra-yas i uɣerda, yenna-yas: "Yya ad nruḥ, yya ad nleɛb nekk yid-k." Yenna-yas: "Anda ara nleɛb?" Yenna-yas: "Akka i k-tenna yemma-k i tenna yemma." Tfehmeḍ amek? Ça veut dire, oui, oui, ça veut dire nekkni tura tarbaɛt n JSK, bien sûr, nebɣa ad terbeḥ, ad tuqem, ayennat, mi diɣen tirebbuyaɛ nniḍen, c'est pas, ḥader ad tiniḍ ils vont se laisser abattre, se laisser battre kan akka facilement. Voilà. Ilaq ad tenẓer. Nekkni على كل حال. Anɛam? Imi ara waliɣ, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Ur ẓriɣ d acu i yettṣuni winna takini. Nniɣ-ak, kemmel awal-ik. Alors, c'est pour ça, nniɣ-ak-id, lhan les jeunes-agi. Ameɛna, il faut que les jeunes-agi, tura ma nufa-d, yeɛni, je pense, waqil nnan-d, waqil, mačči d aqcaɛ, waqil ad serrḥen i rebɛa. I rebɛa, akka i d-nnan. I d-wwin ara imukan-nsen. Eh ben, c'est bien déjà, akka-agi-nak, meqqar akka-agi-nak, on va, yeɛni, ad ilin imekwan, les licences nniḍen. Non, xaṭi, a Naṣer, xaṭi. Sɛan, actuellement, sɛan 131, dɣa, surfet-iyi, hein. Sɛan 31 joueurs, alors qu'ils n'ont droit qu'à 27. Qu'à 27 à engager. Tfehmeḍ amek? Donc, ilaq ad serrḥen i rebɛa. Ayernu, bɣan ad d-awin mazal sin imyuran nniḍen. Akka t-id-yenna Ɛibud di la chaîne YouTube Le Soir d'Algérie, yenna-d, netta d Ḥakim Leɛlam, yenna-d belli bɣan ad d-awin deux joueurs nniḍen, nniɣ-ten-id zgelli, ur ẓriɣ anda rriɣ les fiches-nni, Ɛibud i d-yennan, yenna-d yiwen c'est un franco-algérien, yettɛic di Fransa, yelɛeb en deuxième division. Ma d wayeḍ, c'est un Camerounais. Ils ont ciblé un Camerounais, ad t-id-awin, u ma yella yiwen deg-sen ur t-id-wwin ara, yenna-d, imahat ad d-nawi un Congolais, c'est un attaquant. Voilà. Akka ad d-iniɣ win ad d-yusan ar la JSK, ad d-yefk un plus, merḥba yis. Voilà. Nekkini, ayen ara d-yefken afus neɣ afud i la JSK, merḥba bih, il est bienvenu, neḥwaǧ-it, ula d nekkni. Absolument, absolument. Tella diɣen a Dda Muḥ, nekkini bɣiɣ diɣen ad d-iniɣ, inchallah kan, s aksawen, s aksawen, a Dda Muḥ, s aksawen, un exemple, ad fkeɣ un exemple, mačči un exemple, am s aksawen, il faut qu'on garde des joueurs تاعنا اللي باينين, ad fkeɣ un exemple. Am Suyad, ḥader ad nexdem lɣelṭa, ad nserreḥ i Suyad. Ad yeqqim, lazem ad naf un terrain d'entente pour négocier son contrat. Ẓriḍ a Dda Muḥ, i Lezzayer ur nesɛi ara les défenseurs a Dda Muḥ. Nekkni, il faut que ma nqeɛɛed la défense-nneɣ, c'est-à-dire nezmer ad nلعب ɣef championnat. Alors, c'est pour ça, am s-qqaren Ḥemrun, il faut pas qu'on, yeɛni, ad t-neǧǧ ad iruḥ s iɣsawen. Les contrats-ines, ils soient négociables, il faut que, lazem ɛlina nzidu-lu, lazem netfahmu, la direction تتفاهم مع les sponsors، قال يا ودي عندنا مشكل تاع الخلاص تاع دوما، لازم نزيدوا لهم شويه باش نكارديوهم، sinon يغادي، يعني ماشي كي يهضر، ماشي على ديدين، رانا يهضرنا avec les sponsors، plus تدريب تاكي كي تسكن عزيز خيال، ماكلا، شريف ملال، c'est sûr، ادير ماشي طوحي تدريب الحالة نسلحو. هكذا تحكيتني كان a Dda Muḥ، شويه منا شويه منا، هو كنا نسلحو انسيي، ما ناش الوقت تاع السياج. حنايا دوك نسحقو équipe تكون واجده. عندنا عامين قلتو لنا نديرو déjà، نديرو une équipe Tura nɛawed les jeunes nniḍen, tura ncallah ya Rebbi lɛalamin, minna ɛla ɛamin ma yeqbulun-as tani, nzidu nɛawdu les jeunes. Ana ma d-ya garder l'ossature, zid ǧib trois, quatre ad d-ifrurin sya u sya, awi-ten-id, sekcem-iten-id, ad tkadriḍ, l'équipe-nneɣ ad tili qwiya kima nqulu. Ncallah, a Naṣer. Ncallah. Ncallah, ncallah. Parce que ẓriɣ a Dda Muḥ, aseggas-agi les classico ad ḥmun mliḥ. Ad ḥmu, ẓriɣ, netta d Muludya tettarra Dda Muḥ, aql-aɣ tettarra-as-aɣ-tt. À chaque fois, ad tt-newwet s 4, 5, zenzla, 5 Richter dinna i iḍerrun i Buluɣin neɣ i 5 juillet. Alors, Skifi attan teqqim-asen-id dagi, nek, deg uɛebbuḍ-nsen. Alors, Skifi, nekni, netta d Lyasma, tettruḥu-d Lyasma ar Tizi Uzzu txeddem score tikwal. Asmi diɣen, ma tecfiḍ diɣen, asmi yemmut Ibuṣan akken nutni rebḥen dwa. Tettruḥu-d. Même Cclef txeddem, même Cclef txeddem tiswiɛin, txeddem-as iɣeblan i la JSK. Oui, oui, absolument. Sṭif a Dda Muḥ, s ddreɛ i tt-nrebbeḥ, heureusement, seg wass-agi akken nleɛb i Buluɣin, newwet-iten 1-0 i Buluɣin, yeɛni pile ou face, tout ça. Sinon, mbeɛd tettruḥu-d 1er novembre, yeɛni, txeddem-aɣ akken qqaren nekni tamakust, yeɛni, alors c'est pour ça, alors aseggas-agi ad yeqwu, ad nerr xilla, même si attan tuɣal-d, attan truḥ tewwi-d l'entraîneur-nni Kazoni yellan dinna, c'est-à-dire diɣen ad yexdem un groupe, Lmuludya, Lyasma, rnu la Qsenṭina, ad ternu. Yeɛni, aseggas-agi, ncallah, ad nili kan top, d aya kan ad d-iniɣ a Dda Muḥ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup a Naṣer, merci imi d-tessawleḍ, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci a Naṣer i d-issawlen, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ula d kunwi, aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ qrib, mazal-d 4 dqayeq, ad taweḍ 10. Donc, ma tebɣam ad tkumantim, c'est le moment ou jamais. Mulac, mfaraɣ, voilà, hein. Voilà. Anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen? Azul. Azul. Allô. Azul, oui, lɛeslama. الله يسلمك، السلام عليكم. وعليكم السلام، anwa i d-issawalen? واش راك؟ كي سولت كانت كتني سي اسبانيا، سي بالما، ما Oui, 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 cfiɣ fell-ak, oui, oui, cfiɣ fell-ak, absolument. Oui, oui, lɛeslama-k. كمال، الله يسلمك. Oui. واش راكم؟ Ça va, الحمد لله، والله ça va. I keččini, swal ɛlik akken qqaren. Ça va, الحمد لله. والله الحمد لله. نكون كاع داكي أقلع الحمد لله، الفاميليا ça va. Eh ben, très bien. سوال في الأول. Eh ben, ad tt-isdum Rebbi, am kunwi am nekni. Tanemmirt. الله يسلمك، إن شاء الله. Tanemmirt. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Non, bɣiɣ kan ad d-hedreɣ cwiya. Sliɣ-d ɛla kulli ḥal wagi d-ihedren akka meqbel. Ɣef JSK, ihedder-d cwiya ɣef les équipes nniḍen, Oui, oui. ɣef Muludya, ɣef Lyasma. Oui, oui. Non, bɣiɣ ad d-iniɣ kan, yeɛni, nekk, ɛla ḥsab ṛṛay-iw. Tura, aseggas-agi, wellah, la JSK, ɛla ḥsab lxedma n Crif Mellal, yeɛni, yewwi-d yid-s un projet. Oui. U aprojet-agi, yewwi-d Rebbi yebna-t ɣef les jeunes. Iqeɛɛed. U, anɛam? Tettwaliḍ le projet-agi-ni yecbeḥ, yeɛni igerrez. Yecbeḥ mliḥ, mliḥ. Eh ben, très bien. D acu lazem ad neṣber fell-as. Oui. Tura ma qelli zeɛma nestimi, cḥal ɣur-s tura, ɛamayen deg mi d-yusa. Akka. Oui, oui. Meqbel ma d-yas netta, cḥal i newwet nleɛɛeb ḥaca f lḥebṭa. Oui. Newwet waḥed n 8 snin, 10 snin, nleɛɛeb ɣir ɣef lḥebṭa. Maqel, le première année d'ailleurs, nleɛɛeb la finale la Coupe d'Algérie, amek qqaren, cfiɣ-d waqila ilindi, nleɛɛeb presque lukan mačči lmatch-nni n CSC akked d l'USMA, amek i newwi normalement championnat nawi nekkni lukan vraiment lmatch-nni n Qsenṭina, nleɛɛeb Qsenṭina à 100%, tilaq wellah ar JSK ara yawin championnat. Oui. Imi Allah ɣaleb, championnat-nneɣ yetriki bezzaf. Allah ɣaleb. Yekcem-it, yevirusi. Yevirusi le championnat. Voilà, voilà, ilaq bezzaf les coulisses bezzaf deg-s, autrement, ilaq ilindi kan, wala ayen, s ilindi, yak, in fayi championnat. Oui. Ilindi, cḥal tella? Quatrième, yak, quatrième. Quatrième, lḥaqiqa troisième. Lḥaqiqa troisième. Quatrième, wallah, amer zeɛma, amer yelḥeq. Aseggas-agi ak-d-iniɣ, wallah, ar championnat JSK. Ncallah. Ɣef wacu? Non, mačči aseggas-agi, ilindi hedreɣ, tkemmel quatrième, d acu, huit matchs, huit matchs ur leɛben ara. Oui. Ḥebsen championnat, oui, ixuṣ-asen huit matchs. Plus de ça, Lmuludya texṣer lmatch-nni contre l'USMA. Absolument. Tilaq Allah, yerna championnat, il était favorable ɛla ḥsab au calendrier. Bien sûr. Il était favorable. Ad nawi waqil yewwi-d Rebbi Lmuludya i Tizi Uzzu, nesɛa le calendrier, il était favorable i JSK. Tilaq, zemreɣ ad k-d-iniɣ, nezmer ad nawi championnat ilindi. Absolument. Ma yella d aseggas-agi, ma yella d aseggas-agi, atan yewwi-d les jeunes, yeɛni yewwi-d des noms, comme winna n Wehran. Oui, oui. C'est un très bon central. Absolument. Yewwi-d daɣen, anwa d-yewwi aseggas-agi? Yewwi-d winna n Ben Ɛeknun. Daɣen, c'est un très bon joueur. Absolument. Au plus de ça, les jeunes-agi, les jeunes, ad trajuḍ les jeunes, xir ma trajuḍ deg widak-nni i d-yettawin akken les noms, am zik, cḥal i nella nettawi des joueurs, newwi-d leɛǧeb. Les joueurs, ils ont rien fait. Ad d-yas ad yawi idrimen, 5 cchur, 6 cchur, u ad iruḥ, xlaṣ. Absolument. C'est ça le Lḥaǧa daɣen, voilà. C'est ça le problème. Lḥaǧa daɣen i yi-iɛeǧben, voilà. Lḥaǧa daɣen i yi-iɛeǧben deg le projet-agi n Crif Mellal, iɛawed yuɣal-d akka am zik, akka am les années 70, 80. Nesɛa une base, yeɛni mačči régionalisme, nesɛa la base i tmurt n Leqbayel. Oui. Xas ɛlac, les joueurs n tmurt n Leqbayel, tzemreḍ ad tettekleḍ fell-asen, ad leɛben, u zeɛma ur k-d-qqareɣ ara ttḥewwisen ara ɣef idrimen, bṣeḥ mačči comme les joueurs ara d-tawiḍ i leǧwayeh nnaḍen. Parce que les joueurs ara d-tawiḍ i leǧwayeh nnaḍen ur ttasen ara, bɣiɣ neɣ xaṭi, ur k-d-qqareɣ ara ggaɛ, ur k-ttcemmixen ara tricot comme les vrais, zeɛma widak d arraw n le club, kkren-d dinna, u ttejriba tefka-yaɣ-d lḥeqq. Ggaɛ les joueurs zik JSK, les joueurs la base ggaɛ i Tizi Uzzu, i les villages kdaya. Deg mi nuɣal nettawi-d, i lweqt-nni ur d-qqareɣ ara isem n président-nni, yettawi-d 12, 15, mi d-yawi i Ɛennaba, mačči d régionalisme, nekk بالنسبة ليا ggaɛ kif kif. D acu, lazem ad tesɛuḍ une base n dinna, les joueurs ḥemmlen le club, c'est des jeunes, leɛben f utricot, ttcemmixen atricot, u yezmer ad k-iṭṭef 10 snin. D ṣṣeḥ. Ur k-id-yettgezyizi ara idrimen. Oui. Llan wiyaḍ ad d-yas ad ilɛeb aseggas, ad iruḥ. Ad yesɛu, akka am Ɛeddad, c'est un très bon joueur, lḥeqq. D acu, voilà, ur yexliṣ ara 6 mois, 7 mois, atan ixeddem-ak chantage, atan iruḥ, atan ixeddem-ak-id problème. Bṣeḥ les joueurs n din n JSK, widak i d-ikkren i le club, ur k-id-ttaken ara problème, akka am widak i d les étoiles i d-yettasen i lǧiha nnaḍen. Tura dagi, ẓriɣ amek i qqaren, ẓriɣ amek i qqaren. Qqaren wa meɛdur wa d lḥeqq-is, wa meɛdur wa d lḥeqq-is. Timsal-akini, surtout mi ara taweḍ ar yidrimen, wa meɛdur wa d lḥeqq-is. Tura un joueur, c'est un professionnel. Tewwiḍ-t-id ama Lmuludya, ama JSK, ama anda nniḍen. Tweɛdeḍ-t ad as-tettakeḍ un salaire, ilaq ad as-tefkeḍ les salaires-ines. Ilaq tura le professionnalisme ad yaweḍ ar wayakini. Mačči ad k-yettḥelli bac ad txellṣeḍ, ur k-yettḥelli ara bac ad txellṣeḍ. C'est son droit. Ur nezmir ara ad nesseḍlem yiwen ɣef lḥeqq-is. Ɣef lḥeqq-is, Bon, ad tnigusiḍ yid-s, ad as-tiniḍ, sɛeddi-yaɣ, ya ma tebɣiḍ ad nestenyi un contrat, dans 2 mois, ad iyi-d-kecmen ad k-xellṣeɣ, ayen, mais ad as-tiniḍ, ad k-yini xelleṣ-iyi-d, ad as-tiniḍ ima ad belleɛ neɣ akken tḍerru i kra n les équipes d winnat, non, xaṭi. Kul yiwen d lḥeqq-is. Tewwiḍ-t-id s 300 millions. Llan des joueurs, kra n les équipes nniḍen, yestenya s 300 millions, les manchettes, les journaux heddren fell-as, 350, innat, umbeɛd ur s-ittxelliṣ ara. Acu d akellex, neɣ? D ṣṣeḥ. Ala, non. La, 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 d ṣṣeḥ. C'est comme ça. D ṣṣeḥ, justement. Faut être juste dans la vie. C'est comme ça. La, la, la. D ṣṣeḥ. Win ara iṭelben lḥeqq-is, c'est pas du chantage. Parce que akken tarbaɛt, par exemple, ass-a JSK neɣ Lmuludya neɣ ad truḥ ar la ligue ad teṭleb lḥeqq-is, d lḥeqq-is i teṭleb, c'est pas du chantage i txeddem i la ligue. Ass-nni ilaq ad yi-d-tefkeḍ les droits de télévision. Ma kecment-id, ilaq ad ten-id-tefkeḍ. La ligue diɣenni ad truḥ ar l'ENTV, d nettat neɣ Mobilis neɣ wid i d wid texdem. Ass-nni xelleṣ-iyi-d, ilaq ad tt-id-txelleṣ. Mačči betteḥlal. Normalement ad ruḥen à la justice, ad ruḥen, ils vont saisir. Normalement ad ruḥen à la justice, ils vont saisir des biens pour payer le droit payeḍ. Mais c'est comme ça. Tcudd akkit. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tcudd akkit. Llant trebbuyaɛ ur tent-id-txelleṣ ara la ligue, la FAF, neɣ ayen, lḥeqq-nsent. La FAF d la ligue ur ten-id-txelleṣ ara l'ENTV. Umbeɛd ajewwar ur yettwaxelleṣ ara. D acu-t lhemm-akini? C'est pas normal. Ilaq ad frun tamsalt-akini. C'est pas normal. Voilà. Nekk, justement, ayen zeɛma tura, yeɛni, yusan i lbali que Crif Mellal, il a compris. Il a compris belli ur yezmir ara ad k-id-yawi les joueurs, yeɛni, akken i d-teqqareḍ kečč, s 300, s 400. Voilà, ini-asen nekkni les salaires des jeunes, ma tebɣam ad tesɛum isem, ad tuqmem en avant. C'est comme ça. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ila ad tformim, ad tuɣalem s des grands joueurs grâce à la JSK. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Ad trebḥem ar zdat. C'est vrai. Ad trebḥem ar zdat. Au plus de ça, nniɣ-ak-id zeɛma tura, par exemple, les années-agi nexdem akkagi, nexdem lxedma lɛali. Au plus de ça, ncallah, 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 tmennayeɣ ad s-fken normalement i JSK bac ad telɛeb la Coupe d'Afrique. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik, ad nɛeddi ar wiyaḍ, aṭas i nehder. Ad nɛeddi ar wiyaḍ, balak ad tessiwlem, ulac ad neḥbes. Tanemmirt-ik. Aya, beslama. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. À la prochaine, ncallah. À la prochaine, ncallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ncallah, bqa ɛla xir. Voilà, beslama. Merci. Donc, akkagi, asawaḍ ɣur-wen ma yella wi bɣan ad d-yekki, mazal ad nernu ciṭuḥ lhedra yid-wen. Les questions n droit-agi, wellah ar d akellex, wellah ar d nekkini tɛeǧbeɣ, yeɛni, amek, bon, tura, akka am la JSK, c'est clair et net. Ils ne donnent pas des salaires imeqqranen, wi bɣan ad yerbeḥ, ad yeqqim yid-neɣ. Voilà. Azul, azul a Ɛli, lɛeslama-k. Allô? Lɛeslama-k a Ɛli. Azul a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, la, ça va, alḥemdulillah. Alḥemdulillah, asawaḍ ɣur-k, d acu ara ɣ-id-tiniḍ? Ɣef le projet, yak? Amek? Projet, c'est ça. Acu le projet? Ur d-tesliḍ ara, Ɛli, Ɛli, normalement, wid ara d-intervenin, uqbel ad d-intervenin, ad xeẓren le titre déjà n la vidéo. Akka. Umbeɛd diɣenni, ad walin, ad remonter cwiya ar deffir, ad slen d acu i fi nhedder. Je peux pas vous expliquer chaque fois ad d-ikcem yiwen, ad s-expliquer. Ini-d d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, asawaḍ ɣur-k. Eh, c'est comme ça. Ɣef le projet, la. Bɣiɣ ad ɣef le projet Dda Muḥ. Ruḥ, asawaḍ ɣur-k. Ruḥ. Ɣef le projet, yeɛni, sɛa Sidi Naṣer, mi d-yehder, yeɛni, Yenna-d la vérité, lḥeqq i d-yenna, yeɛni. Ɣef le projet la, awufan meḥsub-ik, les joueurs-agi d-yewwi, lhan i merra, c'est des joueurs internationaux, avec wid d-yessuli merra. Oui. Ilaq ad qqimen, mačči, par exemple, après la fin du contrat, ad ruḥen anda nniḍen. Nekkni d acu-agi i nebɣa, mačči, ilaq JSK ilaq ad tebnu. Mačči, par exemple, ad d-isker les joueurs bac ad ten-neznuzu. Dinna, JSK, c'est un club de titre, en fait. C'est pas formateur. Imi diɣen, Ɛli, Ɛli, un joueur, dès qu'il s'affirme, il prend de la valeur, ad k-yini nekkini ad ruḥeɣ, ad leɛbeɣ i l'Europe, ad leɛbeɣ. C'est humain, neɣ xaṭi? Non, à l'Europe, à l'Europe ad iruḥ, à l'Europe yesɛa lḥeqq ad iruḥ joueur-nni. Même azekka ma sɛan les contacts à l'Europe ad ruḥen. Même cinq joueurs, six joueurs à l'Europe ad ruḥen. Ma anda réussin plus ad ruḥen. Mais par exemple, anda, par exemple, soi-disant, les jeunes-agi n Pau, wa yesɛa un contrat de 3 ans, wa yesɛa un contrat de 5 ans, ad leɛben, ad faken les contrats-nsen. Après, imi ad d-wwin, ad yini-wwin, yeɛni, axaṭer tura d JSK asen-yefken tura les joueurs-agi. Les joueurs-agi d JSK asen-imudden tura. Après, asmi ara awḍen bac ad d-mudden i JSK, ad s-rren xir i JSK, ad ruḥen ad ten-nwali i l'USMA neɣ i Mouloudia. Normalement, il faut, parce que normalement c'est un projet, bac akken ad d-ḥyun Jumbo Jet, par exemple. Ouais. Jumbo Jet, tebna-d les années 79, teṭṭef-d akken armi les années 92 neɣ 93. Teṭṭef Jumbo Jet. Yettsemma, les joueurs, zeɛma ad k-d-iniɣ llan les joueurs, llan dinna 15 n sna, ma Ccix Ɛibud, dinna yeqqim dinna, mais ttlaḥaqen-d, ttruḥun, mais ttbeddilen sin, tlata par année, par exemple. Ur nettbeddil ara, chaque année, ad nettraǧu le recrutement, sept joueurs, neuf joueurs, ad nsel daɣen akken ttruḥun sept, huit, neuf joueurs nniḍen. Après, voilà, après ça, c'est un autre projet. Mais un projet, par exemple, bac akken ad tebnuḍ, c'est vrai, ad tebnuḍ tura la JSK, avec les moyens tesɛa, teṭṭfeḍ les jeunes, mais les jeunes-agi ad ten-nerǧu. Nerǧu bac 5 ans. Mais d acu nerǧu les jeunes-agi-nni, mačči chaque année ad tbeddleḍ les jeunes, ad d-tiniḍ ad nbeddel wiyaḍ, wigi ad ffɣen, dayen ad ten-nezzenz, ad ruḥen ad d-awin idrimen, ad d-nɛawed wiyaḍ, yettma chaque année ad tettraǧuḍ les jeunes. Non, mais tura ur ẓriɣ ara, Ɛli, yecba-d Rebbi, ur nefhim ara d acu i le professionnalisme. Le professionnalisme, c'est des entreprises comme les entreprises économiques nniḍen. Anda sɛant des actifs, sɛant des actifs, znuzuyent les actifs bac ad rebḥent idrimen, u znuzuyent les joueurs, ttaɣent les joueurs. Ad yaɣ un joueur bac ad s-issali lqima, ad t-yezzenz, ad d-yerbeḥ. Et ainsi de suite. Ça fructifie. Ur tezmireḍ ara ad yaɣen un joueur daki Lezzayer, daki JSK, un joueur, tesɛiḍ un très bon joueur dakini, ifuk le contrat-ines, yewweḍ-d le contrat-ines, ad k-yini nekk j'ai reçu une offre, yesɛa Rebbi 350 melyun. Est-ce que kečč ad s-tiniḍ non, qqim kan 120 melyun neɣ 100 melyun berka-yak? Non. Ur tezmireḍ ara. Négocier yid-s. Ad tebɣuḍ tnégocier, ad s-tiniḍ nekk ur sɛiɣ ara k-xellṣeɣ, ad k-yini Allah ɣaleb. Ečč lbanan-nni n ubrid, ur tett ara win tḥanut, ufarmasyan. Tfehmeḍ amek? Ouais, mais c'est comme ça. Tura zik, zik, arajit, zik. Asmi tella JSK zik, CRB zik, Lmuludya n zik, anda leɛben f les couleurs. C'est presque, nezmer ad d-nini, c'est des amateurs, c'est des amateurs. Leɛben pour les couleurs, ferḥen yis-sen i lḥuma, ferḥen annat, ma aṭas, cfiɣ daki JSK, ma aṭas ad s-id-ḍebbren un emploi, ad yernu, ad s-fken axxam, ad s-rnun taḥanut, asmi ara ifak, ad iruḥ ad yexdem taḥanut-nni. C'est tout, d ay irebḥen. Mais leɛben pour les couleurs, leɛben pour les couleurs. Tura c'est difficile de jouer pour les couleurs. Tura les couleurs, ḥaca les supporters i ileɛben pour les couleurs. Tura les joueurs leɛben i yidrimen, les responsables ttqelliben idrimen. Win ara k-yinin akken nniḍen, nekkini, win ara k-yinin ɣef les couleurs akkit, ayennat, xaṭi. Les responsables, les joueurs, cwiya ɣef les couleurs, aṭas ɣef yidrimen. Takini, analyse-itt bien, ad tessafeḍ akkagi. Ma d les supporters, ḥaca nutni i yettɣiman d les couleurs. JSK-nni n zik, Deg wasmi yella d ilemẓi, d ameẓyan, d amecṭuḥ, ar ilemẓi, ar wemɣar, daymen iḥemmel JSK, neɣ iḥemmel CRB, neɣ iḥemmel Lmuludya. C'est comme ça. Ḥaca les supporters i ileɛben pour les couleurs. Wiyiḍ, en gros, à 90% leɛben ɣef idrimen. Parce que, imagine une SSPA, une société par action. Par action, c'est un jeu d'action. L'action-ines, aseggas-agi teswa 20 millions l'action, qabel tezmer ad taweḍ 40 millions. Ad yerbeḥ, ma yesɛa 20 actions, atan yerbeḥ-d 100 millions, et ainsi de suite. Ma yezzenz les actions-ines. Ouais, ouais. D'ailleurs, mi k-qqaren tura, ad ḥluɣ awal-ik, mi d-qqaren les joueurs ttɣimin, zik. Zik, yella le derby, neɣ yella classico. Ma akken classico, neɣ le derby. Mais tura existe ara tura. Par exemple, imi qqaren classico, par exemple, tafeḍ JSK tesɛa les joueurs-ines, ines, d widak kan. Voilà. Ad ten-tafeḍ sɛan waḥed 10 ans, d widak kan. Ad truḥeḍ ɣer Mulud, ad tafeḍ les joueurs-nni ines, d widak kan, ad ten-tafeḍ 10 ans. Rebɛen akk Ben Ccix, merra l'équipe n sɛan à l'époque. Voilà. Ad ten-tafeḍ widak waḥed 10 snin neɣ 15 ans, d widak d les joueurs-nni sɛan. JSK, c'est pareil. Ad truḥeḍ ɣer CRB, c'est pareil. C'est ça, mi qqaren classico neɣ derby. Mais tura, ça existe pas. Par exemple, tura ad truḥeḍ ɣer Muludya, aɛeddad iruḥ ɣer JSK, win d yiwen di Wehran, win d wayeḍ di Sṭif, l'USMA, c'est pareil, di Rnakit, win d, ça veut dire, ma tleɛb l'USMA akked Muludya, pour moi, c'est pas un derby. C'est un match normal, normal algérien. Non, tura ad tleɛbeḍ, aseggas-agi, ilɛeb Ɛeddad, ilɛeb d la JSK, qabel ad ilɛeb contre la JSK. Anda-tent les couleurs dagini, anda, c'est une question d'argent. C'est pas, déjà, walaɣ, c'est pas l'année-agi, l'année-nni iɛeddan, Dziri Ḥemmar. Deg useggas yebdel trois clubs. And voilà. Tura la. Iruḥ-d ar JSK, après iruḥ ar Ṣawra. Tura xeẓẓer. Yebdel trois clubs. Ali, tura abeddel les clubs. Mačči ḥaca les joueurs. Les entraîneurs ttbeddilen i le club ar wayeḍ. Tura ssawḍen ula les dirigeants, les dirigeants, le DG ad ibeddel, tu t'imagines, winat, yella yiwen, un dirigeant d'un grand club di Lezzayer, il est président du CSA, deg yiwet terbaɛt, u iruḥ yexdem comme DG i terbaɛt nniḍen. Eh, voilà. C'est normal ? C'est ça. Non, c'est pas normal. C'est pas normal. Ruḥ keččini fhem-itt sakini. De toute façon, ayen akka i yellan tura déjà di le football algérien, c'est pas normal. Même nehḍer-d yuma, par exemple, un président yili di terbaɛt, ad iruḥ ad ixdem di la ligue, ad ixdem di la fédération, c'est pas normal. Am akken diɣen, un dirigeant, par exemple, un enfant de club, par exemple, ad waliɣ Ɛibud iruḥ ar Muludya ixeddem dinna, c'est pas normal. Parce que c'est un enfant du club, la JSK. Oui. Yeqqar yili la JSK. Absolument. Déjà, même les supporters, par exemple, Mouloudia, par exemple, même nekkini, par exemple, par exemple, eh ben, les anciens joueurs de Mouloudia, iruḥ-d ar JSK ad yexdem, tura, ça va pas, c'est pas normal, ma tura ɣer JSK. Yettaɛǧab ara même iḥay. Absolument. Tanemmirt-ik, a Ɛli. Tanemmirt-ik, ad nɛeddi ar wiyaḍ. Tanemmirt. Slama. Mazal-aɣ 10 dqayeq. Mazal-aɣ 10 minutes. Wi bɣan ad d-issiwel, ma wi bɣan ad d-yekki, mazal-aɣ 10 dqayeq. 10 dqayeq, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. C'est vrai, tura ibeddel akkit, on peut pas, on peut blâmer personne, ama d le dirigeant, ama d le joueur, on peut pas les blâmer, ama d l'entraîneur, hein. On peut blâmer personne. Le professionnalisme, c'est l'argent, c'est la compétitivité, kul yiwen ṭṭaq ɛla man ṭṭaq, akken qqaren akken s taɛrabt. Ça veut dire, un joueur, il reçoit une offre meilleure dans un autre club, ad iruḥ. Ma yella nesɛa le contrat, aynat, voilà. Azul, azul, lɛeslama. Allô? Ams lxir fell-awen a Dda Muḥ. Ams lxir, lɛeslama. Anwa d-issawalen? Azul fell-ak, dagi Saïd, Saïd, si la Californie. Lɛeslama, ça va, amek tettili la Californie? Ça va, lḥemdullah, a Dda Muḥ, swar fell-awen, i kunwi labas? Wellah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ yid-wen. Voilà. Ṣaḥa, merci pour les efforts-agi tettqeddimeḍ ukelli, tettmudduḍ les informations ɣef JSK, ɣef le sport en général, tanemmirt. Eh ben, merci. Merci, merci, oui, kunwi mi tettekkim yid-i, imi tettɣimam akkagi. Ṣṣut-ik diri-t. La connexion-inek diri-tt. La connexion-inek diri-tt, atan tkupi, diri-tt la connexion-ines, malheureusement, donc, voilà. Diri-tt la connexion-ines, voilà, d-nini kan, Allah ɣaleb, iruḥ, yessawel-d, la connexion diri-tt. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, wala Takfarinas waqila yessi ad d-yessiwel, Takfarinas, asawaḍ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, wala Ɛebdennur diɣenni, Ɛebdennur, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, tessiyaḍ ad d-tessiwleḍ waqila, ur teṭṭifeḍ ara. Asawaḍ ɣur-wen, atan yefteḥ le Viber, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ yid-wen. Voilà, donc, nettkemmil. Nniɣ-awen, on peut pas blâmer un dirigeant, il veut investir, construire une grande équipe, et cetera. Donc, ad yexdem des calculs d'épicier, c'est normal. Azul a Takfarinas, ṣber-iyi kan dqiqa, ha? Ṣber-iyi dqiqa, a Takfarinas, un instant. Un instant, Takfarinas, un instant. Azul a Takfarinas, lɛeslama-k. Azul fell-ak. Amek i tettiliḍ, ça va? Ah, ça va. Amek? Ur tesɛeddayeḍ ara, ɛni ur txeddmeḍ ara vidéo? Ay, txedmeḍ la vidéo, ma nekkini, mačči d ufir nekkini. Ah, xeẓer, ahi, ḥemmel akken nwali. Nḥemmel akken nwali. Voilà. Aql-i dagi. Ah, twalaḍ, akkagi i axir. Takfarinas, akka i axir. Voilà. Ilaq ad tṣubbeḍ ciṭuḥ. Ilaq ad tṣubbeḍ ciṭuḥ. Ilaq ad tṣubbeḍ ciṭuḥ. Voilà. Akka am yiḍelli. Voilà. Akkenni, c'est très bien. Akkenni, c'est magnifique. Voilà. Amek? A Dda Muḥ Saɛid. Oui, oui, akken sella, akken sella. Ini-as Lwennas, ayen xedmeɣ, bniɣ fell-as, ugadeɣ ayen ur xdimeɣ ara. Wallah, d ṣṣeḥ. D awal lɛali. D ṣṣeḥ. Yesɛa lḥeqq. Mačči d uffir. Absolument, mačči d uffir. Yenna-d ayen ilaqen, hadi ya. Yerna yenna-yas awal nniḍen, ma tecfiḍ-as. Yenna-yas, mi ḥwaǧen, ad ɣ-d-siwlen. Tturaren yis-neɣ i lebda. Amek? Yenna-yas mi ḥwaǧen. Ad ɣ-d-siwlen. Tturaren yis-neɣ i lebda. Ça veut dire, ad tturaren s yis-neɣ i lebda. Mi kfan selken ccɣel-nsen, ad uraren yis-neɣ i lebda. Akka. Malheureusement, malheureusement, oui, oui. Absolument. Akka, a Dda Muḥ, akka. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini? Acu ad d-iniɣ tura ɣef la JSK, waqila hedren, waqila Ɛli, Dadi, tout ça. Mais sinon, c'est une question d'argent. Oui, c'est une question d'argent, a Dda Muḥ, c'est vrai. Ih, tura un joueur, a Takfarinas, ad s-id-fken une offre n 350 millions. Ad yeqqim pour les beaux yeux de la JSK pour 120 millions, c'est pas normal. Je suis d'accord. Lukan d lebɣi, lukan nnaɣ tanumi, les anciens, arrac-nneɣ akk, les jeunes, là. Parce que la JSK, c'est une identité, c'est une histoire. Oui. De laṣel. Fehmeḍ? Oui, oui, oui. Iwwi-k ad leɛben pour le maillot. Et malheureusement, d ayen i yeḍran. Tura wa k-ilɛeb pour le maillot tura. Le maillot ad ak-yelɛeb ma yella ad yerbeḥ. Ma yerbeḥ idrimen en même temps. A Dda Mu, a Dda Mu, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, ad s-fkeɣ ad ruḥeɣ pour le maillot. Ad k-t-id-iniɣ yiwen n wawal. Ay, parce que teẓriḍ ur d-tḍerru ara. Amek ur d-tḍerru ara? Wala a Dda Muḥ ad ruḥeɣ dinna, ad leɛbeɣ pour le maillot de la JSK. Ad k-t-id-iniɣ. Ben, peut-être. Yezmer ḥak keččini, exceptionnellement. Exceptionnellement. A Dda Muḥ, nekkni d l'identité. Nekkni d l'identité d idammen. D laṣel, nekkni a Dda Muḥ. Non, parce que theddreḍ comme supporter tura akkagi. Je suis supporter de la JSK, je suis un joueur, un ancien joueur de foot. Xedmeɣ la sélection à la JSK. J'ai été sélectionné parmi les meilleurs joueurs de la Kabylie. Ya wamagi, mačči d zzux, neɣ acu, ccɣel-agi. Non, le meilleur, mais a Takfarinas, nekk icebba-yi-d Rebbi le meilleur moyen, le meilleur moyen pour un club comme la JSK, c'est de s'assurer au moins six bons joueurs, six bons joueurs, bien payés. Ad sɛun l'attaque, la défense, le milieu, ad sen-xedmen le budget-nsen spécial, weḥd-s, weḥd-s. Ad mobiliser, ur ẓriɣ ara, 25 milliards uniquement pour les grands joueurs, akini, pour l'année. Wiyiḍ mbeɛd, wiyiḍ mbeɛd, bon, c'est des jeunes, xdem des jeunes. Mais ur tezmireḍ ara ad ten-txedmeḍ akkit les jeunes. Nekk icebba-yi-d Rebbi, ha? Ben, moi, ce qu'il faut, il y a la patte, tmurt n Leqbayel, on a la patte. Mais malheureusement, ça marche pas. Malheureusement, du coup, devrait être le tour en Kabylie, des bons joueurs. On a des bons joueurs, donc. Eh, c'est pas la question des bons joueurs, hein. Ma d-tawiḍ un bon joueur, mais ad ak-iruḥ. Ad ak-iruḥ, ad ak-iruḥ ar wanda ara t-xellṣen xir. C'est ça le problème. Ok, Dda Mu, ttaṭṭraɣ fell-ak. Alors, bonsoir, waqila iɛedda lweqt-nni ɣur-wen. Oui, merci. Merci mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik, c'est un plaisir mi k-in-nwala. Tanemmirt-ik. Oh, nekkini, ça fait un plaisir, ttḥadaret iman-nwen, afud igerrzen. Et pour la JSK, ilaq ad walin ayen ilaqen. Absolument. Ilaq ad d-awin, mačči d idrimen kan, c'est pas juste l'argent. Camarade, il faut les gens ad leɛben s wul. Même dans tous les domaines, a Dda Mu, quand tu fais quelque chose, xdem s wul-ik. Mux xdem, c'est pas la peine. Ma d idrimen, c'est pas la peine. Ok. D awal lɛali. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Aya. Bonsoir. Ttḥadar iman-ik. Ṣaḥa, slama. Ṣaḥa. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup i Takfarinas i d-isawlen i Lkanada. Donc, awal i d-wwiɣ nekkini, personnellement, nniɣ-asen que je pense, un grand club, que ce soit la JSK, neɣ CRB, neɣ wayeḍ wayeḍ, ad immobiliser une bonne somme pour des joueurs ayant une expérience et qui sont capables vraiment de faire avancer le club. Umbeɛd widak-nni, ad sen-id-rnun ilemẓiyen ara yetɛellemen, ad slemden, ad lemden ɣur-sen, u diɣenni ad ten-encadren imeqqranen akini. Mais c'est nécessaire, ur tezmireḍ ara, nekkini icebba-d Rebbi, ur tezmireḍ ara keččini ad s-tiniḍ ur ttxelliṣeɣ ara les joueurs avec un grand salaire. C'est la réalité du professionnalisme tura. Les grands joueurs, enfin, llan wid yesɛan quand même un niveau appréciable, s widak i tzemreḍ ad txedmeḍ l'équipe. Donc, voilà. Ur ẓriɣ ara wi d-iceyyɛen, yenna-k dommage, je voulais donner mon avis. Ur ẓriɣ ara anwa. Saɛid, mais coupé la connexion, inek i coupé, c'est tout. Mačči nekk i coupé, daɣen ad tuɣaleḍ am winna i ɣ-d-ixeddmen message, yenna-k tfasiḍ les messages. Non, ur ttfasiɣ les messages, ur ttuqameɣ, men ɣir les messages anda il y a une insulte, neɣ ayennat, une attaque contre une personne, neɣ ayennat, winna, je ne l'accepte pas, ama di Top Chat, ama di lehdur, akka, pas gar-aneɣ. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, mazal-aɣ-id 2 ddqayeq. Ur ẓriɣ ara Ɛebdennur, nniɣ-as yebɣa ad d-yessiwel, ur d-yessawel ara. Eh ben, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. Aql-aɣ quand même qrib ad nessiweḍ waḥed un état de flux de lecture de 1970, iwala dinna. Les spectateurs simultanés actuellement, aql-aken i 120, Allah ibarek. Je vous remercie imi d-tettekkim yid-neɣ. Voilà, d acu nniḍen? Imi d-nniɣ le professionnalisme, les responsables obligés ad sɛun aɣbel n udrim, ad jemɛen adrim i s ara xedmen l'équipe. Les joueurs ttnadin ɣef udrim bac akkenni ad bnun tudert-nsen, ad qeɛden, ad aẓen ar zdat, ad qelben d'une équipe à une autre, anda sen-fkan idrimen kter. Ḥaca les supporters, les supporters, il reste des supporters authentiques. Win iḥemmlen CRB, ad yeqqim daymen ad iḥemmel CRB. Parce que ḥaca supporter, netta kan i yettxelliṣen idrimen sans attendre en retour. Le supporter, il donne de l'argent pour son équipe, pour son club, sans attendre en retour. Un vrai supporter d wakini. Bah, llan les supporters yettinvesti dans petites affaires sya u sya, widak-nni diɣenni xeddmen ɣef yidrimen kra, supporten l'équipe-nsen. Donc, c'est la réalité des choses, c'est comme ça. Le professionnalisme, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i yiwen ad turareḍ kan akka f udem n Rebbi. Non, ça n'existe pas. Un joueur yesɛa waḥed n 10 snin ad tent-isɛeddi, 10 snin, la carrière-ines, pratiquement 10 snin, 12 snin, 12 iseggasen neɣ 10 iseggasen, la carrière d'un joueur. Mbeɛd ma yeqqel yezmer ad yuɣal ad ikemmel comme entraîneur, mulac, il arrête dayen, ad yuɣal dans l'anonymat, ḥaca les photos tiqdimin comme souvenir, akked yeɛni kra n leḥbab-is ara t-id-ismektin belli iɛedda c'est un grand joueur, akked yeɛni d idrimen-nni i d-yamasi isi ad iqabel ddunit-is s tedrimt-nni. Idrimen-nni ad ten-id-yawi i terbaɛt ar tayeḍ, neɣ i tmurt ar tayeḍ. C'est comme ça. D wagi d professionnalisme, c'est une fonction. C'est une fonction, tura, le football, c'est un métier. C'est un métier comme les autres métiers. Ça gagne de l'argent, wid yesɛan le talent, yessen ad uraren, yessen ad géren diɣen la carrière-nsen. Ça ne gagne pas beaucoup, ma yella ur ssinen ara neɣ ur ḥrisen ara iman-nsen, ur uqimen ara iman-nsen. Donc, d wakini kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ nekkini, personnellement. Ass-akini, ad wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ balak s kra n ttṣawer akka ara d-twalim, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer-akini akk d lmusiqa-yakini, ad nwali ttṣawer-akini akk d lmusiqa-yakini. Voilà. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma yebɣa ad d-yekki wabɛaḍ ad d-isiwel, asawaḍ ɣur-wen. Uqbel kan ad nkemmlet, bɣiɣ ad wen-id-awiɣ, amek i s-qqaren, le message-akini i d-partajin yiwen issneɣ, yeɛni, c'est authentique, donc normalement Mass Saɛid Farsi, la page-ines, ipartaji-t-id ɣef, donc, partajint le groupe-akini, i d-yewwin ɣef Mass-akini umi qqaren Ɛli, ad yili acḥal, ad yili iɣab 48 tsaɛtin-agi i iɛeddan, akka i d-tettwalim dakini. Donc, c'est un avis de recherche dénommé Guennoun Ali, résident à la cité Liberté, commune de Tadmaït, wilaya n Tizi Ouzou, a disparu depuis 48 heures et depuis aucune nouvelle. Pour toute personne qui l'a vu ou qui aurait des informations qui pourront nous aider à le retrouver, veuillez contacter ces numéros. Akka i d-tettwalim, 05 41 020 34 6, 0542 197 353. Nniɣ-awen, c'est une, donc, iɣab 48 tsaɛtin akini iɛeddan, d waki i tettwalim akka dakini. Donc, c'est une page, donc, partagée par Saïd Farsi, yessneɣ, tanemmirt-nwen imi ma terram-d lwelha-nwen ɣer temsalt-akini. Ihi akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, Micro Ouvert, neḍmeɛ belli ayen i d-newwi iɛǧeb-awen, neḍmeɛ belli on a rempli notre mission, nxebber-iken-id, en même temps on a débattu d kra wid i d-yewwin awal. Nezmer ḥal ad nemxalaf, kul yiwen amek yettwali tilufa, d acu yiwen ad d-yini amek i tent-yettwali s tin n leɛqel, d aya. Ur nettqellib ara kac ḥaǧa nniḍen, nettqellib kan leṣlaḥ ad yili way gar-aneɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ad nfak s lmuziga-yakini, comme d'habitude.